Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, segunda ne'e introdús prosesu eleisaun munisipál ba estudante iha Eskola Sekundáriu Katóliku Santo Estevão. Komisáriu CNE destakadu munisípiu Viqueque, Olávio da Costa Almeida Monteiro esplika, CNE oferese edukasaun sívika ba estudante sira hodi konsolida demokrasia no eleisaun ba podér lokál, atu estudante sira bele iha koñesimentu liuliu ba eleisaun munisipál. Edukasaun sívika ne'e, iha konseitu ne'e, ema dehan edukasaun ba sidadaun sira. Hodi hatene ninia devér no direitu sira. Ita nu'udar sidadaun ne'e, ita tenke hatene ita-nia devér no ita-nia direitu. Ita-nia devér, obrigasaun no direitu sira. Hodi halo saida? Atu nune'e ita bele partisipa iha ita-nia dezenvolvimentu ba ita-nia nasaun. Katak partisipasaun ativa husi sidadaun hotu-hotu. I ida-ne'e merese ba ita hotu para hatene kona-ba ita-nia Konstituisaun, lei sira ne'ebé vigora iha ita-nia nasaun. Iha fatin hanesan, Diretór Eskola Santo Estevão Viqueque, Martinho Amaral, agradese tanba CNE munisípiu Viqueque hili eskola ne'e hodi realiza edukasaun sívika ba estudante sira. Edukasaun sívika ida-ne'e importante tebetebes mai ita, tanba ita hakat ona ba iha idade, ou hakat ona ba iha tempu ida ne'ebé mak hola parte iha eleisaun sira hotu. Tanba ne'e, ita, oinsá mak ezerse ita-nia funsaun, oinsá mak ezerse ita-nia direitu demokrátiku, entaun ita sei rona iha edukasaun sívika ida-ne'e. Tanba ne'e, orsida iha momentu ida-ne'e, momentu ida ne'ebé mak importante tebetebes para ita bele komprende, nune'e para ita bele hola parte karik ho di'ak. Nune'e mós la'ós ida-ne'e de'it, maibé ita mak sai hanesan susesór ba iha eleisaun sira. Entretantu, edukasaun sívika ne'e oferese husi CNE munisípiu Viqueque, ne'ebé envolve mós Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál STAE Viqueque, Sekretáriu Estadu Igualdade SEI Viqueque, reprezentante Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, munisípiu Viqueque, reprezentante Autoridade Munisípiu Viqueque, no hetan partisipasaun másimu husi estudantes Santo Estevão no profesór sira, ho totál na'in 120 resin.